Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kadua nang aldo ning novena para king paratang a kapiestan ning Banal a Krus. Pakiabe tala pu king banal a misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da ring makatuki, Aida Capis and family, Purok 2, Little Baguio, Richard and Chona Yumul, Limpa Agapito Ong, Para king kapasalamatan nang Tani Giao, king personal intention nang Debbie Razon, Para karing kekatang meyangu na bie, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Teofilo Ferrer, Jose Capis Senior, Trinidad, Teresita, Reynaldo, Maria Paz Capis, Arnold, Lian Ocampo, Bonifacia Espinosa. At ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Aleluya, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itamu pu king kaduang aldo ning kekatang pamagnobena, parangal king kekatang patulunan ing Banal a Krus, at itamu ngeni pagmasusyan ta ing kapigaganakan kang San Atanasio, metung yang doktor na ning kekatang Santa Iglesia, at metung yang obispo. At ya, pekilaban ne ing kekatang kasalpantayanan, lalung-lalu na kareng manyira kaniti. Ketang ausan dang Arianism. At ya, ginawa yang metung profession of faith, ya pin ya ing profession nang bat kang San Atanasio. Sisian tala ngeni king kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang ginawa kang San Atanasio, bang kanita tuntunan na ing kautusan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ginawa kang San Atanasio, metung a matenakan at biasang obispo, bang kanita ipaglaban ing kasalpantayanan Kristiano, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tikyan nang San Atanasio a dinaun ne ing keyang bie para king pamanaral king mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu. Ing Dios mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios. Banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikang pepaltu kang San Atanasio, bang maging matenakan at apaglualu ning katutuan na ning pangaDios nang Kristo. Kapamilatan ning keyang turu at pamaningat, sumulung ke sana king beluan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo, Anak mu, mababie at magari kambe mu king Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Itang tinuking aldo ning Sabat, halos ding sablang tau karin Antioquia, dinatang la ban makiramdam king amanu ning Ginu. Ding Judio, panakit da karing dakal a tau, tiblan no ning maragul a pangalalu. Inya memagsalita lang kontra king sasabian nang Pablo at peglibak de pa. Dapot, lalu lang mesikan a lub megsalita ri Pablo ampo i Bernabe, ngara, "Kailangan ing kekayu mi mumunang ipanaral ing amanu ning Dios. Dapot anti ning sikwil yu at e yu bibilang mangaintulid king bie alang angga ing kekayung sarili, inya akit yu, lakwan da kayu at karing paganu ke munta, uling ing kautusan a binie ning Ginu kekami anti ya kanini. Binili ra kayung maging sulu karing paganu, ban maging dalan ning pangakabus para king mabilug a yatu." Inyang dimdam da iti ring paganu, metula la't pepasalamat king Ginu, alang-alang king keyang amanu, at ding sablang mepili para king bie alang angga, meging talapasalpantaya la. Ing amanu ning Ginu mikalat king kabilugan a lugal a ita. Dapot ding Judio, sitsutan do ring mapilan karing mangakwaltang babaing ating lub king Dios, at ding lalaking kilalanan da king siudad. Inablukan dong lumupig kari Pablo at Bernabe, at tinabi da la king karelang distritu. Inya ri Pablo at Bernabe, pigpag da ing alikabuk karing bitis da, anting tutul la laban karela, at saka la sinulung papuntang Iconio. Ding alagad naman karing Antioquia, mikatmuan la king tula at king Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ding sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ding sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela, mipnu yang lugud ampon katapatan. Ding sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye, kambe ding dalit at kulisak ning tula. Ding sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu, nung mipasublian na kong mie kambe nang Kristo, pagdulapan yo ring bage-bage atyu babo, a nung nu ya makalukluk i Kristo, dane nang wanan ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang migsalita kareng alagad, Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe keya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa at malagyu na iti kekami. Mekibat i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sasabian ku kekayu, e la menibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, ya ing darapat kaniti. Maniwala kayu kanaku. Atyu ku king Ibpa at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e ko bisang maniwala king sabian ku, maniwala kayu king dapat ku. Ing katutuan sabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing nanumang aduan yu king lagyu ku, daptan ku, bang ing Ibpa mipaligayan ya kapamilatan ning Anak. Nung makananu kayu mu naman king lagyu ku, daptan ku. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. At kadua nang aldo ning kekatamung pamagnobena, parangal king kekatang patulunan, ing banal a kurus. At itamu ngeni, pagselebran taya mu naman ing kapiestan nang San Atanasio. Metung ya pung Doctor of the Church o matenakan ning kekatang Santa Iglesia, at iya pu metung ya pung obispo. Ing pung salitang kakilala ampong balu e ya pu parehu, ne? Aku, balu ke i Bongbong Marcos, ne? Kaya balu ke i Sharon Cuneta. Ganyan. Pero, e ke kakilala, ne? Ya pung Dong kakilala ke, uling ya ing bishop tamu. Reng kapatad ku kakilala ku la, uling keragul ku la. O kaya pu, ikayu, keti, kakilala ra kayu, uling aldo-aldo kayung sisimba. Kaya pu aliwa ita pung salitang balu king kakilala. Kasi potang balu mu, mababo ya mu ing kekang panglalawe kening taung iti. Pore nung kakilala me, atin kang mas malalam a relasyun kaya, ne? Kaya pu king kekatang ebanghelyu ngeni, iti pu ing dimdam tamu. Nung makananu, rening apostol na ning Ginu, o tere pa rugu kilala ing Ginu. Kaya ana pung Felipe, kaya, Ginu, ngana, pakit me kekami ing Ibpa. Iti magkasya na iti kekami. Pero nung lawen tamu, nanung sinabi ning Ginu karela? Felipe, ngana, balu yu ku mu, ngana. O kakilala yu ku. Nung ikayu ngana kakilala yu ku, ikayu ikit yu ne ing Ibpa. Uling aku ampo ya metung kami mu. Minsan pu king bie tamu, angga tamu mu pu ketang balu taya ing Ginu. Kapilan taya balu ing Ginu? Potang atin tang problema, lumapit tamu kaya. O kaya potang atin tang pamangailangan, manyawad tamu kaya. O kaya potang atin tamung special intention, lumapit tamu kaya. Pero kaybat nanu? Neng kaya ala na ne. Balamu mu ing Ginu, metung ya mung Dios a, o, paldaksikaran. Bakit Dios yang paldaksikaran? Kasi lalapit ka mu, potang atin kang kailangan, potang ala na kang kailangan, e mu ne balu. Ne? Kaya ngana ning Ginu, king kekatamung ebanghelyu ngeni, at ne kasanting sinabi na, nung talagang kakilala yu ku, ana, manyawad kayu, nanu man ing aduan yu king lagyu ku, daptan ku king Ibpa, at mipaligayan ya kapamilatan ning Anak. Nung manyawad kayu mu naman king lagyu ku, daptan ku. E wari pu karing kekatamung kakilala, potang mangailangan ka, saguli ka mu pung makalapit karela. For example, o, kumari me i Apung Ising. O, e mi ya mu balu i Apung Ising, nune mikumari kayu. O, atin kong malalam a relasyun, uling itang anak mu, inaanak ne. Pota pung manutang ka kaya, neng kaya ka marine. Uling balu na, e na ka ipakarine. Uling mikilala na kayu e. Mas malalam na ing relasyun yu kaya. O kaya, iya i Doña Pasing. O, e me man kilala i Doña Pasing, uling matas ya estadu. Kaybat, linapit ka kaya, marine ka ne. Kasi, balu mi ya mu doña ya. Pero, e me kakilala. Makanyan mu naman pu king Apung Ginu. Pota pung itamu, mas manyaman at mas saguling lumapit king Dios, uling atin na kayung relasyun, kakilala mu ne. Kaya iting sasabian na kekatamu ning Ginu king kekatamung ebanghelyu. Aliwa mu itang balu me, nune kakilala me. King kekatamu pung mumunang pamamasa, iti pu ing ikit tamu e. Bakit? Kasi di Pablo ampo i Barnabas, manaral na la, papakilala da ne ing Dios. O, kanido de papakilala? Kareng pung Hudyo. Hudyo la, siyempre, balu da ning Apung Ginu ne. Uling ila, sasalpantaya la at sasamba la king Dios. Ot nyang manaral la, nanung gewa da dening Hudyung areti? Pepalwalan da la di Barnabas ampo i Pablo king karelang sinagoga. Metiwalag la rugu. Bakit? Kasi nga ning kekatang mumunang pamamasa, king karelang dirya. Kasi mas dakal la reng makiramdam, mas dakal la reng tinuki karela, lalung-lalu na reng Hentil. At silsulan da la deng makatas a tau king lugar a ita, bang kanita rening aduang apostol ning Ginung areti, e no manaral. Pero nanung gewa da? Uling balu de, uling kakilala reng Ginu, e la tinuknang. Agyang dinalan lang dakal a kasakitan, ila mas penaral de ing Ginu. At e la mu menaral, nune masaya lang menaral king libutad na ning kasakitan. Kaya pu king kekatamu pung patulunan, ing pung banal a krus, makananu taya nga kilala ing Ginu tang Jesucristo. E taya mu pu akilala king amanu, king salita, ne? Nune akilala taya ing Ginu, potang itamu pusanan taya ing kekatang krus. Kaya nanung sinabi na, nung bisa kang tuki kanaku, nanu kaning gawan tamu? Na? O, pusanan me ing kekang krus, balang kapilan. Neng mung Biyernes Santo, neng mung Mayaldo, ne? O kaya, minsan mu king pabanwa, minsan mu king pabulan, minsan mu king paruminggo. Ali, aldo-aldo king bie tamu. Kaya pu ing krus nang Kristo, metung yang pamangilala kaya, batang makatuki keya. At minsan, ing krus e ne man pu kabud pisikal a krus e. Nune minsan, ing asawa mu krus me king bie. O, nang gawan mu, pakipaten me? Ali me, pangadi me. Uling krus me king bie mu, ilapit me mu naman king Ginu. O kaya ing manuyang mu, burukentu de reng burukentu. Linub ne king pamilya, kaya pang manyira. Nang gawan mu? O, sabian mu king anak mu, kawan ya ne? Ali, pangadi me, ilapit me king Ginu. Bang kanita, akilala ne naman ing Ginu. At, o, tuntun ya king bie mayap ampong ustu. O kaya ing kekang katuangan, ane kasakit kautus. O, nang gawan mu? Pangadi me, bang kanita, mas mepalapit ya king Dios. Nya itang atin tangang krus king bie e. Ating krus tang iti a pabayat, nune iti metung yang pamangilala ta king Dios, apusanan taya at mas kilala taya ing Ginu. Ngana pin pung San Atanasio, o ing Dios meging tau ya. Bang kanita, ing tau, akilala ne ing Dios. E ya kabud dinatang keti ing Ginu, ing Dios. Ne? Na? Kabud ne mu pepalto kekatamu, nune, nang kasing aus tamu king Dios. Emmanuel. Ing Dios a mikatawang tau at mekisaut ya kekatamu. Kaya pu i San Atanasio, agyang ya ginawa yang profession of faith. Ne? Kalupa ning Apostles' Creed. O, atin mu naman Athanasian Creed. At nanu ing sinabi na karin, ne? Ing Dios meging tau ya. Ing Dios mekisaut ya kekatamu, bang kanita ing tau akilala ne ing Dios. Tandanan tamu pu, o, ing Dios kaya balu taya, balu taya mu. O ing Dios kakilala taya. Patse sinabi tang balu, masyadu yang mababo panlalawe ta king Dios. Pero, nung kilala taya ing Dios, atin tang relasyun kaya. Araranasan taya ing Dios, kayabe taya ing Dios, o kakayantabe taya ing Dios king bie tamu. At lalung-lalu na, akilala taya ing Dios kapamilatan na ning keyang krus. Talakad tamu pu. Ing Ginung Jesus, adwan na kekatamu ing daptan tamu ing depat na, ngana wari, ing agyagan na la reng aliwa king matulang pamamintu king mayap a balita. Adwan ta keya ing grasyang tupad king keyang kautusan at ngatang manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami, ita ngan pu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawan ne sanang atyu i Kristo karing sablang tau, kapamilatan ding dapat ning lugud karing anggang balitang ning lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang gobyernu, ding gawan nang batas maging mabie la sanang pamipasyag king lugud nang Kristo king balang sikatau, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpu la sanang metung a Mother Teresa a mipakit karela king e la mamako king kaisipan nang Kristo at magkasakit ya naman kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta gugulutan ing pamanyaup karing aliwa, king lagyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Abe tala pu karing katang panalangin. Ing kapasalamatan da di Aida Capis and family, Purok Dos, Little Baguio, Richard Shona Yumul, ding pagapit Ogong, king kebaitan da di Tani, ampo i Tani Rose Giao, para king makapasabaling keduanan nang Debbie Rason, para king kaladua da di Jose Roman Senior Junior, Antonio Iluminada, Juanita Leandra, Teofilo, Jose, Trinidad, Teresita, Reynaldo, Maria, Arnold, Liana, and Bonifacio, panalangin tala king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing kekatamung sariling kapag Ginung Jesus, mabibie ke keti king yatu at masakit ing parating pamipatutu keka king aldo-aldo at binang mabayat ing pamaglugud karing sablang tau, pauli ning kainan mi. Pagkaluban mu ke sanang maglapo grasya, uling nung ala ka, ala keng arapat, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ring kekatamu pung mass sponsor, Sister Aida Capis and Purok 2, Little Baguio. Puri ing Dios, metung sa kaluban kayang kaya pantingay miting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan. Puri ing Dios, metung sa kaluban kekang kaya pantingay miting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang pamilya, kumaul ke sanang matalik king bie a pigkalub mu kekami. Ngening pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan kang San Atanasio, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Ya ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, sibli na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu, kekang ligaya. Osana, Osana, ing kakatas-katasan. kapagnasan, wa ning daratang king lagyu na ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubli, kinabus mu kami. Nya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, at ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ini pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud kayu pu, ating siklaud kayu, ating. Siklaud. Te, siklaud kayu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Prayer of Pope Leo XIV for disarmament and peace. Itangan pu. Ginu ning bie, lelangan me ing balang metung a tau king kekang wangis, meniwala kami na lelangan mu kami para king pamisang metung, e para king pamisagsagan, para king pamikakapatad, e para king kasiran. Ikang mengamanu karing kekang alagad, ing kapayapan manatili ya kekayu. Ipagkalub mu kekami ing kalam ning kekang kapayapan at ing sikanan, bang gawan yeng katutuan iti king kekeng kapanaunan. Ngening aldo, daraun mi ya iting panalangin para king kapayapan king mabilug a yatu, aduan mi ing itabili da ring balang bansa ing karelang sandata, at pipilinan ing dalan ning pamikasundu at diplomasya. Ilako mu pu karing pusu mi ing kamua, paginagit at kailang malasakit, bang kanita maging dalan na kami ning pamikasundu. Saupan na kaming abitasa king ing tune seguridad, e ya manibatan king upaya a bunga ning takut, nune king kapanaligan, katuliran, ampong pamisanmetung karing memalen. Ginu, asagan mu la ring pamuntuk na ning bansa, bang mikatepangan lang balikdan ing nanumang bage a pasari king kamatayan. Ituknang ing labanan karing armas, ing isentru ing bie ra king lalung migit a mayna, mananas sanang kapilan man e miral king yatu ing banta ning sandatang nuklear. Banal a Espiritu, gawan mu kaming tapat a talapag-obra king kapayapan a aldo-aldo, karing pusu mi, karing pamilya mi, karing komunidad at karing balen mi, bang ing balang mayap a balita, balang pangimut, painturu king pamikasundu at ing balang pamagpasya para king dialogung maging yang tune bayung yatu. Amen. Amen. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, makiabe kami kang San Atanasio, ing pamipasyag king kekaming kasalpantayanan king tune pamanga-Dios, kang Kristong keng Anak, kapamilatan niting sakramentu, para ta ke sanang dinan bie at paglualu ing kasalpantayanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal a salamat pu karing mig-sponsor king katamung kaduang aldo ning nobena. Reng pung pamilya nang Adelina Capis, Purok 1, East and West. Thank you very much pu. Palakpakan tala pu. Purok 2, Little Baguio pu, Among, Sister Aida Capis. Nanu ing lagyu? Sister Aida Capis pu, Among. Wa, Sister Aida Capis. Makabit Adelaide, nanu ita? Purok 2, Little Baguio pu. Nanu yan, makananu ing makabili? Ay ne, o. Edelina, o. Napu nya pu i Sister Edelina Capis. O, sige. Thank you very much pu kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu.